E parti turismo ta bayendo hopi bon. Mi sa ku hopi hende ta bisa tambe pakiko nos ta pusha tantu asina aki pa turismo, dikon nos ke trese mas turista, Boneiru ta desaroyando bon kaba. E ta un punto válido, mi sa ku e ta biba serka hopi hende, mi ta kere ta bon pa nos tòg aklará esaki i kiko nos vishon ta pa ku desaroyo di turismo i kiko nos focus lo ta pa e próksimo aña aki. Te ainda nos tin ku bisa ku mi ta kere si bo wak den su totalidat nos a rekuperá pa 70%, pero te ainda nos no a yega 100%. Pues esei tambe bo ta mira ku kisas hopi hende ta papia riba e ta parse drùk, mi ta mira mas i mas bishitante, pero realmente te ainda nos no a yega e sifranan den su totalidat pa aña meskos ku ta tin promé ku e pandemia. We had on the major morning talk show Live with Kelly and Ryan. Bonaire had coverage on the television show. We had Travel and Leisure, somebody from Travel and Leisure down that did an Instagram takeover. So basically they took over Travel and Leisure's Instagram page and posted from Bonaire. So that's wonderful because we tapped into that audience and that social capital. Als we even terugblikken naar afgelopen jaar, dan ziet u eigenlijk de ontwikkeling, ja, aan de ene kant natuurlijk van het COVID-virus en aan de andere kant de bezoekersaantallen die per vliegtuig Bonaire bereikten. En dan ziet u een aanzienlijke stijging vanaf juni optreden, waarin de testlocatie gereed kwam en de reisbeperkingen, ja, zodanig werden ingericht dat eigenlijk iedereen die wou reizen ook kon reizen. Si nos wak e aña aki, e promé first quarter, nos ta mira ku nos tin un average daily rate di $231 i nos tin un average occupancy di 82. Awor bo pensa, ta mustra, Boneiru ta mustra hopi drùk, ta di kon ta 82 so. Boneiru su akomodashon aki na nos ta hopi diversifiká. Ke men nos tin hopi apartamento, nos tin hotelkamers, nos tin condos, dus nos tin diferente kos, kual ta pone ku pa nos yega 95 òf 100% ta hopi difísil. Dat tin average di net riba 20 krusero pa luna, 23, 27, 21. Ta hopi bon pa remarká si ku ora bo kompará ku e aantal pasaheronan, bo ta wak toch ku nos ta un average di 1000 persona pa barku. Aunke ku krusero a kuminsá kore, nan a kuminsá move rònt, e interes i di mes di banda di barku i di pasahero no tin ainda pa bai den cruise. Dus nos ta risibí aktualmente 10.000 hende pa kada biahe.